Koarite, ngā taitama o Raukura Tūturu, ki runga i te moana o Tikitapu. Green is a go! Kua timata te reihi whiringa toa, ngā tamatoko ono, kei raro i te kauma ono tau. Tino hariko tā te katoa, ai runga te wai, te tino awangawanga tā te katoa, engari e pepa tātou i te raina, ai tino hariko te tau te manawa. Nā tupu ārangi Meki o Ngāti Pikiao, te noho ngā tuarua ki te waka ama o Tūturu. Hei tāna, hi nawa ana te kiri i mua i tēnei whiringa toa. Atu ka whakaro, ka whiki tā tātou taumata, ka piki atu i te ngā reihi, ka whakatā tātou katoa mo te reihi e whaka i tēnei, mo te hurihuraunga. Kei te mōhio ka kawea mai te kaha o te ngāo, kāre kore i kaha whakatā tātou rangatahi i nā pō, me te mea hoki ka kite kōwai ka tū ki taua papa whakatū wauau tēnei ahi. Ko ngā tuire hapi te reo pāpāho te whakataitai nei, kua roa ia e whai wāhi ana ki ngā mahi wakaama huri noa i te motu. O tira, he toa whakaihuaka ia o te ao. Aratua ono pea, Rotorua Boys High School. Iau i te rūma pāpāho kua tonoa ngā rangatahi e au kia haere atu te whakakorero i o rātou whakaaro, i o rātou mātauranga, me te mea hoki ka tupu hoki ko te ngākau te tikaha i te rā ahuatanga. Tōki tino mea ko te whakawhanaungatanga i wānga i ahau me tōki tīma. Engari hoki tō mātou kura katoa. He tino, he mea whakakotahi a mātou. Ko te ritorika o Ngāti Whakau e te kai urungi o tōna wakaama me tāna kapa o Tarawera. Me te aha, i tērā tau ka whakaihu waka te tīma i ngā reihi 250 me te 500 mita. Hei hariko tonu ana mātou, ko 5 metara mātou i tēnei rā, engari, hioi. He wāhi rotora e ahi ana te whakapiki, te whakakaha. Kaore tātou katoa e whai wāhi ki te kapahaka, kaore tātou katoa e mārama ana ki te reo Māori, engari he āheinga anō tēnei kia tātou rangatahi. Roto i tātou waka, ka karaki a tātou, ka riri tātou mo te reihi. Tātou whakaihuaka, kei te Aratua ono, Rotorua Boys High School. Kua tutuki te whaenga o te kapa o Tūturu no Raukura, kua eke panuku, kua eke tangaroa. O tira, kua puta hei toa whakaihuaka mo tēnei tau. Te kawa pāora, maukaha. Ko te reo, te take.